I used to be fine with passing by, but now I am for inside. Inside. Don't care what you look like. Show me your inside. Show me your inside. Everything's changed. To just follow the herd, observe, hibernate until the perfect time to emerge. It's been too long, too long. It's been nothing at all, nothing at all. I used to be fine with passing by, but now I yearn for inside. Inside. Don't care what it looks like. Looks like. Show me your inside. Show me your inside. Now I wanna be a door. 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 Nii äge ja nii sädemeid pildub. Pidu toimub homme õhtul Tallinnas. Ühendatakse protest ja korter. Ma vahel tahal korteri asemel öelda kontor. Aga ma võiksin põhimõtteliselt istuda ka praegu kott peas, küsimärk otsa ees. Ja nii me vaikselt siin istuksime 3-4 minutit, kui ma saaks nüüd ühe vastuse. Miks see kõik toimub ja miks teil kotid peas on? See toimub selleks, et inimestel on vaja suuremat kontakti reaalsusega, mida me neile pakume. Igasuguste visuaalefektide ja hea muusika näol. Ja reaalsus on see, mida teie pakute, mitte see, mis praegu mina siin teen, istun korralikult ontlikult soojant peasuuled värvitud diivani peal ja ei varja ennast. See on suhteline küsimus. See on, kas te oskaks öelda, mis on reaalsus? Ilmselt ei oska. No, tulge vaatama. Saab homme õhtul teada. Ja, et kindlasti mingi vaatenurga sellest, mida võibolla varem pole nähtud. Et siis, Kas selline samasugune show, nagu me praegu siin kõrval stuudiost nägime, mis kodudesse jõudis, tuleneelajad, uue valgus, kõik see on ka homme õhtul? Jaa, otsa loomulikult, et me ei tulnud siia õrritama lihtsalt. Et tuleneelajad ja tantsijad on terve õhtu jooksul igal pool. Rahvaseas, õues, ühes klubis, teises klubis ja lisaks sellel on veel üks tantsugrupp. Free flow oli, mm-hmm. Ja free flow. Ja siis ohtralt uue valgus, millega saavad, ja uue värve, millega kõik, kes soovivad, saavad ennast mökerdada, et sulanduda sellesse generatsiooni. Aha, mis, selline väline efekt on ka oluline sellel peal. Mitte ainult see, et kõrvust ja peas hullutab see muusika, vaid ka väline efekt, et silmest võtaks ka kirjuks. Muidugi, sest nii on ju lõbusam. Oma silm on kuningas. Teab ikka nägema ära, mis toimub. Jah, seal on... No, lisaks nendele sellistele tantsijatele ja muusikutele on meil ka erinevad visuaalartistid, ehk siis sellised, kes on teinud huvitavad visuaalprojektsioone meile, nagu videomapping näiteks, mis mängib huvitavalt keskkonnaga ja... Mida tähendab videomapping? Võibolla vanemad inimesed ei tea, kasutada sellised sõnu. Seda on, ma loodan, et vanemad inimesed suudavad Google'isse kirjuta sisse videomapping ja uurida järele. Sest, see seletab seda paremini kui... Üks kahes, mis sõnad. See on projektsioon seinale ja seal toimuvad. Mm-hmm. No, pidu toimub nii ruumis sees, siis tegelikult ju kahes klubis kui ka väljas. Ja me oleme selle vahepealse ala ära lõiganud osavalt ülejäänud maailmast ja täitsa kinni pannud, et kõik välispidine meile sisse ei trügiks ilma asjata. Ainult need, kes
kes nad tõsiselt tahavad, saavad sisse. Selge. Need kõik, kes tõsiselt tahavad, saavad homme sisse, mis kellast ja kuhu nad peavad siis täpselt tulema? Uksed avame 21.00 ja nad võiksid tulla siis sinna samasse, Rotermani kvartalisse, Roosin tänavale, kus asuvad klubi korter ja paar protest. Ja siis... Sisse kõik on hosteli poolt. Ja, sealt igalt poolt ei saa sisse. Ja kui te sinna lähete, siis te, ma väga loodan, peaksite tuvastama ka need inimesed, kes siin täna rääkisid, aga see on juba teie teha. Nii et homme õhtul üllatusi täis pidu, uhke, sära, sädelust, tulemöllu, muusikat, kõike seda, mis siis kas reaalsusest välja võib või reaalsusesse hoopis tagasi loob. Natuke rohkemisega. Natuke rohkemisega. Mitme kordselt. Nii, see on nüüd tehtud. Urmas, sina märksa maisemate asjadega.